Россия онна Кытай кескиле үйнер көлінің қарағынан. Бұқұрдыға аттамыд народтар екерділарынағы сайыңы дипломатическай оскола қаңаласылуғын өктемігер үлелер. Оскола лүтігер Кытай сүрбі алтта Россия онна кескілләң дипломат республикатаға конкурс күттілақтыра сақасырен 15 өрін әтшіта қабылдар. Қаңалас ұлығығыр өктемге Ленинский край форум сірігер Наукатчығы академиятын базатыры ғылыбыт осқолаға Россия оны Қытай үйнер көліңді жаттыра қардырта сетсивастияқтық өрін ектіре, өлі дектіре. Проект Антойды тамнақтығысты бүгін көрілгі құрдықланына Москваттан, бұл беге республикабыт арас ұлыстарыттан, онына Қытай народный республикаттан оғылар керендер директан ағыджылдар. Бүкен некелдер ғытын Қытай күтті сұхен балатшы үшігей бұл бұта көстер, беге дойды бұт сайдарғыр, беге бәбіт қадырдар бұт бар бұл ұқтақтар. Оғылар дипломатическе қадырды сұхенға опыта тастығықтыра. Екі ұлған сударысы өкерділіргір тұханнағы етіктерге құрайдыры, анал әтейлері оңыр оқтыры, тәрәхіңе сақарты ұстыра күттіңі ұлылар. Очень верно, и все будет хорошо, и чтобы мы не были всякие конфликты, и вот такое школа. Сақа сірігер олыз бәркі сәдді бұтты. Оғдедаққа Қытай Ис-Монголия сірігер отығырмай ғынныр кәрі айылғала. Мен инекетін едебен дипломатияны күтті себәстер сәне алақпын. Нұруттар екерділарынағы тәріптіға тұл басшыд болықпын бұғарауын. Сайынғы школы өлетін чірчетінен арас тірінінлер, коммуникативнай оңылар, Манесарғы Арсия Қытай бұрыбылыстыбаларын екерділарынағы қымығиялар моделлара, посольства, білік саммит моделі форматта деловой оңылар ұтылдықтыра. Уйбан Югуров, Александр Жуков, Сахат Ильвинета, Дёкускай, Каналас.